Dziennikarz Lemcio! Wchodzimy na widzę? Tak, jesteśmy. Dzień dobry, witamy was! Dzisiaj byliśmy na meczu Ruda. Teraz zmierzyliśmy się z przeciwnikiem z... Skądś tam. Teraz zapytamy się naszego najlepszego zawodnika, jak to wyglądało z strony ławkierstwa. Panie Tomaszu! Wiemy, że pan jest naszą drużynką, taką, pan jest najlepszy. Kontuzja pana wyeliminowała z gry w pierwszym składzie. Jak wyglądało to z ławki rezerwowej? Mecz był zajebisty. A co poza tym? Nie, wszystko było w porządku. A ogólnie to co, chłopaki? Wiatr mocno wiał, powiedz, że wiatr Dawali mocno radę na wiał. boisku, nie dawali rady. Ja bym proponował... Mój kotlet był niedopieczony. To było po meczu, a co w trakcie meczu? Pan kierownik, z tego co wiem, masował pana, żeby pan mógł szybciej wejść. Nie wiem, Walił mu konia. Najsłabsze ogniwo oprócz stopera kto? Ja! Oprócz mnie kto? Ja! Ogólnie kto był najlepszy? Kierowca! Chuj, Kasi! Kierownik!